tsy zay raha tianao tsy voatery tian'olo jiaby tegna tsy voatery zany ndraiky fa nahay ny accepter an'zaigny tamin'ny voalohany za mbola le marary foko maregny hoe tsy tian'olo raha io fa take nahay s'adapte za hoe tsy voatery ho tiany fogna raha jiaby mbola tsara antsika jiaby hoan'izay magnaraka fandarina eto amin'ny canapé jaune invitentsika niany madame mahafinaritra be manana marque-na lamba izy African Queen. Bonjour Francia. Bonjour Tatiana, merci ny invité zany anty fa miarabantsika jiaby mpagnaraka canapé jaune. Nagnantsovagna madame Francia niany resaka hoe izy zegny tompony African Queen efa hitantsika mandehandeha agny dia ino zegny inspiration-ny madame Francia tamin'ny African Queen, ino navian'ilay agnarana hoe nisafidy tegna le hoe African Queen? Aminah malaka hitako logique be zegny raha zegny satria aminah manokagna atsika viavy nous sommes des reines zegny atsika zegny nous faisons tourner le monde zegny fa na de hoe ake zegny lehilahy fa atsika tegna mampanday fiainagna ty de tiako zegny olo viavy araiky magnano lambanahy mba mibooster confiance nazy zegny izy magnano lamba igny tiako za zegny je me sens comme une reine karan'zegny zegny ave koa raha io lamba io africain de nipetraka tsara zegny hoe reine africaine de raha à Madagascar de lasa African Queen Madagascar logique andraha nipetraka zegny raha D'accord. De ino zegny naviana inspiration anao za i andehagnano lamba marque-na lamba African Queen sa tamin'ny voalohany nagnano ninao foana ohatra hoe tiako nahita modèle anao de nagnano ninao tafara amin'izay nataoko fitadiavam-bola izy ty ino nanomboan'le raha voalohany? Nanomboany zegny mbola ela sy raha io fa tiako hitako zegny raha io tsara hoay lamba ry tsara izy io fa raha io zegny ka général agnanaovan'olo ananjy lamba hoany hoe ataon'olo salovagna hoe atao salovagna vao magnambolagna zegny olo hoe vao maregny hoe wax de salovagna wax ravin-da magnanaovagna lamba hoany igny or tsy zegny izy raika raha afaka atao ananjy mahita ndraiky za olo magnano lamba aminanjy fa tsy maro zegny de fa magnino zegny nipetraka zegny le question fa magnino raha io ataonjare lamba hoany fogna de après amizay bon ela za kofa nahay be amizay koa mahay mitera bon nagnamboatra lamba za ko tiatian'olo raha io nianatra tanà taty amizay za karaha hitako amizay zegny za magnano lamba io plus za magnano lamba io plus tian'olo plus tian'olo magnontany zazan'olo be za karaha zahavan'olo namako amizay mivolagna lambanao tsara ke bon niaraka amizay zay sery namako nandeha nagnamboatra lamba après hitako amizay misy namako amizay mitena za vidiano tissu bon ok namako baka nividianako tissu hitako amizay zegny raha pourquoi zegny zaho asainjare mandeha mividy any raha io tokony misy rentabilité aminah ihany zegny le raha bon aloha zegny izy ty anokafako page sy ny tariny fa tamin'ny voalohany mbola tsy nanokatra page mbola nataoko madinidinika tamin'ny compteko fogna ny raha io hoe magnano nen'olo za karaha zegny de après amizay za nanokatra fa mbola natahotra hoe tsotsy azo tsotsy tian'olo aby araka le eritreretigna zegny tsotsy tian'olo tsotsy andeha fa natao raha igny avy take tegna hoe tegna nisy doute be za afaka tegna olo tegna farany midoty tegna be doute be za fa après bon il faut avoir confiance en soi ou za fa izy tian'olo atao fogna eky de natao izy avy take de nety de amina anao magnano lamba zegny IKEA taloka anao le mividy anao fa IKEA zegny efa misy fournisseur anao manokana sa tissu tissu za misy fournisseur tamin'ny voalohany mbola za mandeha mitady izy na amin'izao mbola za fa mandeha mitady izy fa sady efa misy fournisseur sy ny tariny zegny moa koa en ligne ao misy mivarotro de direct fa sady mikomandy en ligne mikomandy nity magnafatra no sady raha ino zegny sady mandeha mizaha tsaratsara koa aby mandeha mizaha anao personnel satria anao mahita raha igny tonga de misy idée anao hoe bon ty tiako ty lamba ataoko amity ty tiako ty lamba ataoko amity karahan'zay de tamin'izegny anao haiko be hoe nampagnirika mpandraitra fa IKEA zegny madame Francia sady mandraitra no managna modèle sa efa misy mpandraitra manokana mihitsy magnano azy? Za ndraiky tsy nanjaitra fa managna mpanjaitra manokana za ary mba hoe apetrako aminazy zegny confiance totale amina lamba eny za tiara parfait izy koa hitako tiara parfait tiany lamba vita tsara de izy zegny nalaiko tamin'ny raha io zegny amizay de managna modèle koa
Mba hoe efa hainao eky pogba modèle ana manana regny de tsy de miôvaôva zegny fa tiako hoe misy idée précise amina modèle hoe ty tiako mba mi-inspiré kokoa olo ty tiatian'olo karahan'zegny de anao mi-inspiré amin'zegny hoe ndraindraiky tonga ho azy sa misy hitanao nin'olo ary de réalisenao sa anao magnano ohatra hoe zake zegny tohisy lamba hoe Francia réalisable ve ty sa magnano sur commande ihany anao sa le ninao photonao tamin'ny voalohany maloha za nanomboka nagnano sur commande mamoaka modèle za de afaka micommande karaha igny anao misafidy couleur et motif tianao fa après ndraiky nagnano dispo de suite za kaofa après prête aty fa izy fogna zegny koa tianao izy alainao koa tsy tianao magnano sur commande anao tsaratsara kokoa aby sur commande satria anao ohatra hoe misy raha tianao voagna hely mba afaka ataonao amizigny de karahan'zegny zegny zegny andianana inspiration anao amin'ny lambanao karaha anao ke izy zegny karaha lamba ataonao ke izy zegny nankory ny inspirenao azy tiako boka zegny hoe ataontsika hoe 80% ny olo jiaby eto zegny misinspiré ny Pinterest olo koa magnano vente tsisy Pinterest karaha tsy de raha fa tsara zegny misy Pinterest fa misy ndraiky magnano croquis nazy manokagna fa za tsy de mahay magnano croquis de za magnano tia mijery magnano recherche hitako lamba igny misy maro tsara de misy modification ataoko comme ça zegny mba hitako hoe plus hitahitan'olo kokoa mba tsaratsara kokoa zegny ty ovoako mba sady asiko touche personnelle koa hoe ty tiako ty mety ho tian'olo karahan'zegny zegny nanaovako izy lagnanao vonanomboka jusqu'à ke ifa firy taogna nagnanovanao African Queen ataontsika hoe 2 ans et demi amizao angambany mety angala 3 ans angala 3 ans fa mbola nataoko en ligne fô azony za koa mbola misy zaza amin'izao de sarotro be koa raha de nataoko en ligne fô malôha izy de karakoa figérenao fotoagna sady eo ihany magnano lamba eo i mademoiselle kely en tant que maman zegny mankory figérenao fotoagna tamin'ny voalohany izy tegna sarotro surtout après accouchement igny tegna sarotro migérer ankinigna mivady raha io eny fô fa hafa fô antegna migérer izy de après lasa nisy sarosarotro be amintegna magnano izy tsy maintsy nisy fotoagna miesaka misadapty anao miesaka misadapty ake koa zaza de lasa misadapty zegny anao bon ake zaza tsy maintsy mikitiky téléphone foanao ake magnano eny tsy maintsy mifanentsikentsiky anao des fois amizay zaza mandry amin'ny aligny amin'igny anao vao magnano raha jiaby tokony ataonao de minuit donc anao vao mandry igny anao sady mampinoany mikitikitiky télé karaha zegny fa raha isan'andro routine de signy zaza io mandeha magnaraka anao mandeha magnano course mandeha mijerijery lamba jiaby nazara ndraiky zanako tsy de sarotiny be zegny koa fa ankilako izy fa tsy mitomany de mba fa tsy de nagnino fa tamin'ny voalohany tegna sarosarotro fa mianatra misadapty zegny le tegna sarotro le temps d'adaptation nankory nataonao taminanao mbola nalemy zegny efa nisy olo ny confienao hoe ity ataonao sa tamina laoka anao nalemy efa niprogramme hoe agnamboatra lamba maromaro za de amin'ny fotoagna nity izy abokako nankory nataonao taminanao nalemy mbola tsy afaka niasa efa miara-miasa amin'olo français amizao za tegna za fogna tegna mandray commande satria raha confieko amin'olo izy za tsy de sûr am'le inty le ino misy ty raha agnaty lohan'olo raha agnaty lohanay tsy hitovy izy mety tsy possible izy hiteny amin'olo igny hoe ty mety aminao ity mety aminao karahan'zegny zegny de lasa aleo zegny za fô satria haiko tsara miconseiller olo hoe koa ty ilainy ty tsara ty raha tianao avoaka ty miboaka ty raha tsy tianao aboaka ty ataova karahan'zegny zegny de lasa tsy niconfieko olo raha efa lasa za fogna nagnano any raha io fa après tsy maintsy mahay midélégué fogna koa fa nalemy amin'izay igny lasa raha miseko magnano any raha tambatiky tao za keo ihany fa tsisy raha afaka ataoko za fa de mitandregny raha volagny ndraiky de lamba karakaran'zegny karakaran'zegny izy tegna sarotro tamin'izegny fa tegna tsy haiko zegny raha atao tegna tsy haiko raha atao idélégué ananjy za tsy hainy tsara ino raha volagny de raha andeha volagniny amin'olo bon ambelabelantsika hely malôha za izy ty le temps que zaho tsy de malemy mba afaka mody ça fait za no tatamatavy koa fa niteraka de tsy afaka nagnano dispo de suite tagny za tsy afaka tsy possible tsy maintsy nagnano en ligne fogna za nagnano sur commande
igny amin'izay sarotro ndraiky raha tamin'izegny fa de efa tsy maintsy natao raha tady vola zaza ke tsy maintsy ilavagna vola de lasa nandeha ho azy zegny lasa izy nagnano ananjy de za ambadika koa mitandregny fo hoe ataovan'zegny yeah. De efa avy nisy fotoagna zegny madame Francia nisy ohatra hoe fifamaliagna kely tamin'ny client tamin'ny resaka lamba na ohatra hoe niova be na ohatra hoe fagnaragnanandre zegny efa hoe zao niova zao fa avy nisy resaka raha ya matetika mihitsy raha karahan'zegny tegna matetika izy ndraiky tsy matetika be fa misy izy boka tsy zay raha tianao tsy voatery tian'olo jiaby tegna tsy voatery za ndraiky fa nahay ni accepter an'zegny tamin'ny voalohany za mbola le marary foko maregny hoe tsy tian'olo raha io fa take nahay s'adapte za hoe tsy voatery ho tiany fogna raha jiaby i raha io amin'izay take i raha io zegny agnaty lohany hafa de tonga aminanjy akagny raha io mety hoe hafa le attenteny zegny mety hoe be loatra nefa raha io take tonga taminazy tsy nitovy tam'le attenteny de lasa tsy tiany de miezaka mifandamagna zegny anao ary za tegna tsy tia problème koa tsy mety raha io misy excuse fogna eky za fa tegna misy tegna hoe tegna mi-existe ka zegny maro tegna tsy de raha ary iny zegny petite anecdote hely hoe efa nisy client nagnanjegny io nefa nagnanjegny io tandarenao petit anecdote zegny ihany nisy zegny nisy clientena araiky zay nandefa sarina lamba izy sarina lamba io modèle ny bébé 69 nareko tamin'zegny mbola modèle na le isan'andro atsika magnano sary magnano modèle vidéo regny de izy amin'izay zegny nalefa ny raha nameko ananjy prix nameko ananjy igny niréagir haha izy tamin'ny prix namiako izy gaga baka za de koa mangala roa izy za mbola tsisy réduction izy tamina de mbola tsy nameko réduction satria plus de 5 za magnome réduction sur la totalité fanao grossiste veo izy tamina am'le hoe plus de 5 de tsy haiko raha valiko za fa tegna tsy tia problème zegny za namaly ohatra fogna hoe za fa tsy anao grossiste fa zegny karahan'zegny principe de vente ko de ozy raha miseko tafara tao izy baka agnatin'ny pageko koa za namaly io izy nivolaniko tagny iagnany grossiste zao izy sady andeha à l'international zaho za tsy masaky tegna tsy tiako mila problème za tegna tsy tia problème miaraka amin'olo avy te tegna be problème izy iaraka tamin'ny clientena araiky zegny ndraiky tegna be problème avy te za nivolagniny koa hoe bon ataoko izy commande de ty numéro-ny zandriko izy antsova izy volagna izy misy vola tokony alefa amina kaka baka za tsy tokony izy andeha hivolagna amin'ny zandriny hoe misy vola alefa amin'ny olo ty tsy sako baka raha io tsy nantsovako baka zandry fa za tsy masaky teneno za izy teneno izy fa za tsy amada volagna bon de magnino koa teneninao izy fa tsy za zegny teny ananjy karaha sarotro aminazy zegny de ny fitansovany zandriny de fite za nagnano tamin'izegny amizay za vao commence nagnano article dispo de suite satria avy niteraka za tamin'izegny de à peu près 2 mois et demi za nody de nagnano article dispo de suite amizay za ialan'le za amaly message matetiky zegny sa fe masoana tamin'izegny mbola tegna tsy mahazo mitagna mijery écran ela be de mba hoe direct mangala fa olo direct amboary colis de nagnano JP nataony JP raha io amina amizay fa kanao koa magnano JP direct fa alainao izy igny mbola nasaina nandefa sarina raha hafa koa za hoe isafidianako izy or nefa raha idila tian'olo ilamba tamin'izegny fa tsy mety taminazy raha io fa mila mifidy hafa ndraiky izy zay vao izy zegny tegna tsy choix fa mbola hoe mila mifidy hafa anao izy nefa efa nataony JP raha io de bon za amizay fa tegna tsy nila problème nijereko raha io avy te amizay mbola tsy nety taminazy raha bon ataovan'igny fa izy raha amizay fa nameko deuxième JP ela be izy mi-confirmer lasa ny famaly amizay baka zay de amboaro hafa agnamboaro aro za nagnamboarako bon za izy tio za le dispo de suite prix promo za taminazy fa le sur commande anao tsy maintsy prix normal fa magnino ndraiky hoe zegny nanananana maro edy raha nivolagniny tamina za ko tegna tsy tia problème za bon amiako izy prix promo ary anao za na sur commande tsy magnino asiako cadeau foulard tsy magnino sa fe tegna tsy nila problème za tiako zegny izy mba ho falifaly zegny izy mandray commande tsy faly ô viavy tegna tsy faly izy olo baka jamais satisfait amina tsy faly koa izy tegna zay raha volagniko ake zegny tegna hoe hitako mitsy tsy tia tsy faly am raha bon ny tantaraiky tamin'ny raha miseko baka ny hoe karaha ty io zaranahy amin'ny clientenahy ato karaha ty raha mise passe bon nijerena amin'izay message mba magnambanimbany anao i olo ty izy
de koa zao izy tsy alainao commandinazy azo alaigna commandinazy izy sao fa tonga aminazy lambanazy aveo izy tsy tiany tsy tiany anao aveo mbola titihiny koa marary koa fonao izy za alô feky za volagniko zegny izy de nivolagniko taminazy raha tsy nivanianana nataony vy nataony poushem karaha bleu karaha igny nampody tamin'ny zandriny feky vola i avy te nampody tamin'ny zandriny vola i vitanigna tsara igny eky viavy zegny tamin'izay de manoloana zegny azovavy célébrité efa nagnano lambany African Queen tamin'ny voalohany be zavoanomboko efa nanomboka taty afara bako zegny fa tia lancé tsara an'ilay rahako zegny za imposé marque io ny Dinez ny contacteko voalohany ça fait mbola hely za fa izy fogna edy olo tegna hitako hoe magneva lambako tiako viavy ty nantifazako message tamin'izegny za nahita poste ny Vanessa de ny mentionné takeo compte personnel nazy de nidirako nantifazako message aby tsy nieritreritra andeha valia ny message fa bon tenteko enfant chance quoi qui tente rien à rien de nalefako message igny za ko après 5 minutes izy fa namaly za tamin'izegny faly j'imagine faly seky tsy lany hanagna za tamin'izegny hinagna tamin'hinagna paty tamin'ny sovy tamatavy to seky tsy lany hanagna tamin'izegny afaliagnako namaly izy okeo izy nagnamboaranay modèle izy tamin'izegny nagnamboaranay modèle izy mbola tsy de haiko loatra ino raha mety taminazy de nagnamboarako hoe tsotsotra zegny mba hoe hitako tian'olo de natao taminazy raha io après amizay nangalana sary de avy take niherigna ny commande izy ny commande amizay seky mbola ataoko hoe noho ny fitiavako ananjy zegny fa non oui za tsy tia miprofite olo de nalainy raha io après amizay ny habillé Wendy Catalina za tsy finitelo za zegny habillé izy fa nazahoako izy tamin'izay zegny tsy contact tsy fa raha miseko ndraiky namany letry fa ela de bon tamin'izay amizay juste koragna karaha igny bon cadeau-nahy tiako ataonao lamba amin'ny Wendy volagna Wendy za mila mihabillé izy zegny ataonao cadeau-nahy za anao koa tsisy cadeau-nahy yaho izy ok za tsy nehitra tamin'izegny hoe nety raha nataony raha nety raha de tsara tamin'izegny tegna nibooste an'le pageko zegny raha tamin'izegny de ke amizay za nandiniko hoe bon mila mangala olo za mibooste raha ataoko ty après amizay efa tsy nangala raha za fa nangala influenceuse igny amizay nanomboany raha de na booster fa zegny raha io igny amizay lasa mandeha avy amizay na artiste tsy antsovinao zegny avy après amizay Kenza miaraka Miramlima igny nandeha tan-tragnonay atao tamin'izegny de tamin'izay mbola tsy de raha zegny fa niresaka tan-tragno fo tsy fa niresaka an-tragno tsy possible anao koragna amin'olo tany zegny niresaka tan-tragno de nandeha tan-tragno de nikoragna hoe tiako izy ndraiky natsara ananjy fa raha mety aminanjy avy tagny raha nety aminanjy avy tagny bon tiako fa misafidy tissu fagnatsika oziny de ni proposeko izy hoe atao en semi coton sa ataotsika en 100% coton satria zegny matetika tegna mampifamaly amina cliente hoe lamba io tianjareo en 100% coton nefa prix tianjareo moramora or raha tegna tsy possible koa fa raha tsara prix nazy tsy ambonimbony de azavaigna an'igny zegny zare azavaigna an'igny de tsy de mety fa nety taminazy fogna raha atao fa semi coton tsy mahino de toute façon lambanazy maro be tamin'izegny de aleo atao le moramora zegny tena de nety raha de tiany nataony tamin'ny clip aby raha avy te raha ohatra hoe misy conseil madinidinika tifinao amina jeune tia créer marque-njare raha ohatra hoe zare mandala amin'ny difficulté madinidinika ino conseil amenao zare conseil-nao maloha magnanaova raha tiagna le raha tianao igny amizay anao tsy possible atafy abandonné aminazy igny satria raha tianao tsy maintsy isan'andro zegny anao tsy maintsy mandinika izy igny fô na mandry raha mbola mandinika izy igny fô de koa fa misy difficulté aza mijano fa mitadiava solution amin'izy igny fô aza misapitoyer ake hoe tsy maintsy ty ataoko tsy maintsy ino ataoko amity empaka za zegny ataova solution tadiavana koa fa misy problème ino solution koa fa misy problème ino solution zegny fô maloha atao anamy fiainagna jiaby zegny na problème ino solution zegny tadiavana le deux imenimenigny de karahan'zegny tiavagna asa beka izy igny mankatianao be rentrée d'argent karaha misosa ho azy Ok, merci Francia tamin'ny fanontaniana jiaby nantsovanay izy tsy salasala hoe avy za tasianao izy. Merci ho an'izay nagnaraka fandaharana eto amin'ny canapé jaune iza jusqu'à tamin'ny farany. Veloma daholo.